Jeden taki Stasiek przyjechał z Kieleckiego na Śląsk robić. Przerobił miesiąc, jedzie w te swoje struny. Mama go wito, padał: Stasiek, no jak ci tam jest? A mamo, no wspaniale. No a ludzie, no ludzie wspaniali, ale mamo, wiesz, taki mały problem z tym językiem. Tam u nich wszystkie wyrazy rozpoczynają się na G. Mamo, no zobacz. Kopalnia to jest gruba. Urodziny to jest Geburtstag. Mamo, sufit, gipsdeka. Wypłata geltak. Mamo, no ja jestem Stasiek, a wołają na mnie Gorol. Chłop złowił złotorybka. Złotorybka w płacz go, jak mnie nie upieczysz, to 3 życzenia ci spełnia. On powiedział: nie, ze mną ci to nie będzie, tam nic nie potrzebuję. No ale Jakub, czy ta coś potrzebujesz? Nie potrzebuję, ja na familokach mieszkam, Fiata mam jeszcze na przydział, co dostał, kolorowy telewizor, no, nic nie potrzebuję. No ale przecież musisz mieć jakieś marzenie, pragnienie, albo coś do załatwienia, ja ci wszystko spełnia, 3 życzenia leko. Wiesz, mum. My mamy na familokach pierunem dużo szczurów. Jakbyś tak umiała zrobić, żeby się pozbyć tych szczurów. No oczywiście, nie ma sprawy, ino mnie puść. Puścił ją, ona wypływa, go do samoż takiego małego szczura. Jak go puścisz, to on wykludzi wszystkie te szczury z tych familoków. Taki nie wierzył, ale przyjechał, siednął na ławce, puścił tego szczura i zaglądał, co się będzie robić. Za pora minut wszystkie szczury ze wszystkich dziurów, z piwnic razem na ten plac i ciągną za las. On nic ino na koło, nazad nad ten stół. Złotorybko! Ona go do co? Jeszcze mu jedne rzeczy nie. Widzisz, a nie masz takiego małego gorola. Przychodzi 2 takich do nocnego sklepu, pod łazem do lady, sprzedawacka padał: proszę, momencik, ty to wiela. 2 albo 3. No nie wiem, może 2. No jak będzie mało, no to 3. A wiela my wczoraj mieli? 3. Ty, ale 1 ostała. No to jak 1 ostała, to 2. 2 mineralne i krzynka gorzoły. Spotkał się oto Hermałka. Markotny taki siedzi. Padł mu: co się stało, panie Hermałek? A pierunie, hopie, a nie godaj. Pierunie, hopie, na starość. Pierunie, zamiast chorować porządnie, pierunie to jeszcze za działkami lotum. Ja mu padł: no panie Hermałek, to pięknie, wiele macie lot. Pierunie wiesz, bo indziej się łoży. No to piękny wiek i to fajnie, że tak za działkami wam się chce jeszcze lotać. No, pierunie, lotać mi się chce, no wiesz, pierunie już jak zapomniał, po co ja za nimi lotum.